Šukar alen amenca ani nevi pjenge edicija. Ini avdive adžikergjola bešipe maškaro Albin Kurti thaj Isa Mustafa vašo formiripe e rajpesko. Kotaro 6 januari dži pe 22 februari 2020 beršeste, ano sportelija komunake khereske ano Prizren si te lelon o mangipja vašo lačharipe vaj keripe e kherengo ini akava berš. Ačhoven amencar vaš te informingjoven maj bukle. Šeruna e Vetvendosyaka phirablina-ko Albin Kurti thaj LDK-esko Isa Mustafa ini avdive adžikerena bešipe vaš te negocirinen vaj te vakeren formiripe e avune rajpeska koalicijako. Kurti thaj Mustafa arakhile duj nakle dive ano bešipja kola sine lunge buderide sar 3 orja. Numaj palo agoripe e bešipjengo, ni jekh olendar na dengja dajekh deklarata vašo medije. Sa so vakerlo palo bešipja si ton deklarata e avazdanutnesko kotaro LDK Besijan Mustafa, kova vakergja kaj si pozitivune bačakja, thaj o duj šerune partijake ka arakhjon palem. Numaj optimistja vašo idžuno bešipe mothavdile ini e Vetvendosyaki phiravlin. Biumlavindo e bešipjenge kola adžikergjona duj dive kana o presidenti Thači dengja vakti e Vetvendosyake lidereske Albin Kurti 48 orja vašo anav e kandidatesko, Vetvendosie pandar na kergja akava. Ano bešipe e šerunipesko akale partijako vakerdilo kaj o anava ka bičhalgjol ano avuno dive. Pendžarne e konstitucijake pučipjengo vakerna kaj o vakti e presidentesko nane le juridikuno efekti. Prekale konstitucija, kotaro dekretipe mandataresko, kotaro presidenti vidžajpaski partija, si la 15 dive vakti vaš te formirinel o raipe. Jekh vrda e tablencar KM thabili idžune rakjate ano Leposavić, numaj trujal o materijalune došalipja nane marde džene. Resursija kotare Kosova Press kerna pe džanipe kaj e vrda si to ani prona e deputetesko Slavko Simić. Tharipe vrdako konfirmingja vaše Kosova Press ini o avazdenutno e policijako vašo Vrdloriguno rajoni Branislav Todorović, numaj nane buderi detalja. Simić trujal o posti e deputetesko ano kosovako parlamenti, si to ini šeruno e Srbijune listako, sar ini šeruno e Mitrovicake kotoresko, alusardo kotaro ilegalune strukture ano odova kotor. Kosovake dizune kotaro masek februari vaš jekh šengeneski viza mangla pe te pokinen trujal o 3500 maj buderi. Akava javeripe e regulorako vašo vize si to miratimo kotaro Koncili Evropake Unijako, ano juni 2019 beršeste, thaj ka aplikingjol ko sa thana e dženipeja ani Evropake Unija. Ano nevo kodi ini vakergjola kaj e taksa vašo vize ka diskutingjon sakova 3 berša, te sine kaj o kobaripe ka ovel jekhuno numaj javeruno. Akava desisipe e thanengo e šengeneske listako dengjola nota sar nahakjuno vašo kosovake dizune. Ano 24 palune orja prekalo statistike kosovaka policijako ano amaro than ule 41 trafikune aksidentja ano dromo. Prekalo policijake informipja, 11 kotaro trafikune aksidentja gorisale khuvde dženencar, numaj 31 materijalune došalipjencar. Vaš sa odola kola phagle o regulipja e komunikacijako ko droma, čhivdili lenge mase 1455 trafikune tikete. Numaj vašo javer penalune ovipja arestisale 22 personja, kote ingaldile ano adikeripe 13 džene. Prekale policija, ohto personja gele ano adikeripe pere krisesko kova dendilo lenge. Albanija avdive lela oficijaluno šerunipe e organizacijako vašo siguripe thaj ledeipe ani Evropa, OSCE. Anglo savahtuno koncilie OSCE-sko ani Viena, kote čhivdilo evolviripe Albanijako ano šerunipe, šeruno ministri Rama vakergja kaj mangla pe te adikergjol putardo dijalogi ano jekh jekhipe themesko i nikana sa šanse si ton mamujlate. Ka oven obligime e Albanija vaš jekh huno te koordininen amare zoralipja kolektivno ano rami amare umaliengo, vakergja o šeruno ministri Albanijako. Ov ini vakergja kaj šunena respodime avrirenduno, sar ini baro šajipe kaj te dengjol diso ano ljedeipe vaš e organizacija, palo so OSCE dengja but vaš e Albanija ano but berša angle. Ini aber si publikimo konkursi vašo lačharipe kherengo ani Prizrenoski komuna. Apeli kergjola kotaro komunake reprezentija te aplicirinen saren odola kola si len mangipe. Kotaro 6-to januari dži pe 22-to februari 2020-to beršeste, ano sportelija e komunake kheresko ano Prizren, si te ljeljon on mangipja vašo lačharipe vaj keripe e kherengo, ini akava berš. Tashmë programe të rregullta, Drejtoria e Punës dhe Mirëqenies Sociale pranë Komunës Prizrenit ka edhe programin e ndërtimit, ku përfshin tri nënprograme. Programi i ndërtimit të shtëpiave, programi i meremetimit apo renovimit të shtëpiave dhe banesave të rasteve me nevojë, si dhe meremetimin e kulmeve. Pra janë tri programe. Nga programi i parë, për programin e parë ndërtimi i shtëpive, komuna ka të paraparë kodin buxhetor me shumën prej 300.000 euro, që sipas e llogarive që edhe në dy vitet e kaluara kanë shku përmes tenderimit, del se rreth 9.000 deri në 10.000 sillet një shtëpi, që i bjen se 30 shtëpi prapë edhe këtë vit komuna do t'i ndërtoj, siç i ka ndërtuar edhe vitin e kaluar. Ndërkohë për këtë program presim edhe bashkëpunim nga donatorë të ndryshëm, qoftë biznese të mëdha apo shoqata humanitare. Konkursi është i hapur nga janari, prej ditës sot fillon, deri me fund të shkurtit, 29 shkurt, domethënë 2 muaj kalendarik, sipas planifikimeve dhe rregullave, një muaj është i mjaftueshëm për aplikim, mirëpo ne për m'i dhënë mundësi rasteve, kur dihet që shtresa njerëzve që kanë me apliku në këtë, mund të jenë skamnor, apo mund të jenë njerëz që informata nuk ju shkon aq shpejt te veshja apo te familja e tyre, kemi dhënë këtë mundësi që të jetë afati 2 muaj, që ata me pas mundësi mu informu qoftë përmes neve direkt me ardhë në zyre, qoftë përmes juve si media apo shoqërisë civile e tjera, tjera. Ini akava berš adžukergjola te ovel ledipe e ververutne donacijencar, kaj o gendo kotar o 150 khera te barjol vaš o keripe vaj lačharipe. Sar so vakerla o humanisti Halil Kastrati, akava berš si te phiravgjol akava ledeipe. Kemi disa vite që kemi bashkëpunime, memorandume bashkëpunimi me shumë komuna këtu në Kosovë, edhe besojmë që edhe këtë vit do të kemi memorandume bashkëpunimi. Cilat janë ato kritere që duhet t'i përmbush qytetari për me apliku aty? Kriteret i cakton komuna, por memorandumi me neve është që komuna duhet të participon për çdo familje me shumën prej 5.000 euro, ndërsa pjesën tjetër e vazhdojmë neve. Sar vakerla o Ersan Kalo, romano dizuno kova sine dženo, kova aplikingja vaš o keripe kheresko, o mangipe dengjola, thaj mangla pe te adžukergjol vaš o keripe. Sa, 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 sa. Sian čalarde, mislim. Bo, but sim čalardo, but, but, but. Sa nevo, sa ništa nane ma purano, sa nevera kšti idjen kolenca sa ande mange. Na mukle ma kaj ka znači, kaj phena kova, na, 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 sa pomuškarde ma. Em but me kerava ajti keripe, Halil Kastrateske kaj pomuškar ma, ka gamo ov da em but, ov kaj kontribunga em ko čiga, kontribunga lenda, kaj phena Allah i shpërbleft, odova sim em but čalardo, em komunata. Gelo jekh baro procesi tumen, le pargan odova. Kola so tumaro godinipe, javer Roma kola adžukarena, mangla pe ni on te naken te rodena kala? Po, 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 po. Ko hito, kaj ka, znači, ko sine, ko hito ani kriza da mislinava, ne naken e roden, amen da si amen hako. Mande, haka na ulavde, mande ni sosta, me dža dive mande ništa na ulavde, ma mislinava, ja te phenen kava, ja kova, ma, kerde, sa mangi, sa, sa, sa. Mala pe te adžukare trana, kaj haka phena haka amen, aj čuva o lila, a na ulo jemas, dujmas, mala pe te adžukare, me adžukargum šom masek, ola bičita. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano majbaro kotor e divesko sine putardo samaj e khameske intervaliencar, numaj šudro, kote maškar diveske temperature resle dži pe 4 Celzijusija. Numaj ini tahare džukergjola te ovel šudro samaj taj putardo, kote o diveske temperature ka resen kotaro 3 dži pe 8 Celzijusija ano maškar e divesko. Pa respektuno dikhavne, akava sine sa so gatisargjam vaš e nevipenge edicija pe Romani čhib. Mangava tumenge šukar no palomesmer dive thaj šukarni rat.